Wéi ass d'Situatioun zu Lëtzebuerg? Op deem heie Slide gesitt der e bëssen d'Evolutioun an d'Vitess vun deem Virus, wéi en sech verbreet. Den éischte Cas hate mer den 29. Februar, de 14. Mäerz hate mer den 51. Dat ass eng exponentielle Wuesstum, deen een op der gieler Courbe gesäit. Dat heescht, datt d'Zuel vun de Fäll ëm 33 Prozent den Dag zouhëlt. Dat ass eng Evolutioun, déi relativ séier geet, déi awer och dann erëm séier ewech geet, well ee gesäit, dass et hannendrun erëm séier fäerdeg geet. Dat wär am Prinzip net schlëmm, wann de Gesondheetssystem onbegrenzt wär. Mir hunn awer Limitten an den Zuele vun Infirmieren, an den Zuele vun Dokteren, an den Zuele vu Better an och vun Intensivbetter. An dowéinst setze mir alles drun, dass mer déi Evolutioun verlangsamen. Wéi maache mer dat, dass mer et verlangsamen? Dat sinn all déi Mesures de santé publique, déi mer geholl hunn, souwuel am Spidol, mee och duerch vu säitens vun der Regierung, wou mir als HRS dat komplett ënnerstëtzen. Wat ass elo ze maachen? HRS huet op senger Säit Enn leschter Woch ugefaangen, de Krisenplang auszerullen. Mir hu verschidde Mesurë geholl, wou Der der och sécherlech matgeholl huet. Als Mesure d'hygiène, ech mengen, dat ass eis Professionelle bekannt, ass d'Hännwäschen. Domadder geet et un. Et soll een de Kontakt mat anere Leit vermeiden, probéieren eng Distanz vun zwee Meter mat de Leit ze halen. Mir hunn als Missioun och eis Patienten ze schützen. Et ass eis ganz wichteg, dass mer och eist Personal schützen. Mir hunn doduerch, dass mer leschten Donneschden ugefaangen hunn Zelter opzebauen, den Accès zum Spidol limitéiert, wou mer och kontrolléieren, ween erageet, fir dass net krank Leit sech bei eis verieren, déi schonn an enger evidenter Krankheet sinn. Mir sinn am Gaang un de Ressourcen ze schaffen, déi mer brauchen, fir déi Well vun Erkrankunge kënnen opzefiederen. Wéi gesot, gëschter waren et 51 Fäll, dat packt de System ganz einfach. Mee wann et der bis e puer 100 sinn, musse mer eis virbereeden, fir datt mer do prett sinn. Dat ass am Gaang gemaach ze ginn. Mir limitéieren och am Spidol d'Reuniounen an d'Kontakter, fir datt och am Spidol selwer d'Krankheet net ka virugoen. Déi, déi interesséiert sinn, fannen op dem Dia, deen dozou passt, verschidde Referenzen, déi gutt gemaach sinn, wou een sech nach ka weider beliesen. Wéi geet et weider? Et ass esou, dass, wann een de chinesescht Beispill kuckt, hu se no zwee Méint gemierkt, dass se erëm konnten ufänke mat schaffen. D'Liewen huet erëm ugefaangen. Dat heescht, wahrscheinlech no 6 Woche kann een anescht mat där Saach ëmgoen, wéi mer dat haut musse maachen. Et ass esou, dass, wann de Summer kënnt, hëlleft dat oft. bei Virusinfektiounen, dass d'Virusinfektioun oder de Virus net méi esou resistent ass an ewech geet. Mir kennen deen hei Virus net, et ass eng Hypothees. Et ass esou, dass geschätzt gëtt, dass à terme zwee Drëttel vun der Bevëlkerung immun géint dee Virus sinn. Anhand vun deem Beispill vun der Vitess vun deem Virus hutt Der verstan, dass et ganz wichteg ass, dass mer de Virus bremsen an oder zum Stëllstand bréngen. Dat ass eis Missioun fir déi nächst Wochen a mir wäerten alles drunner setzen, dat ze maachen. Wat sinn déi 4 Méiglechkeeten, déi mer haut gesinn, wéi dat kënnt sech weiderentwéckelen? Et ass méiglech, dass d'Epidemie iergend eng Kéier fäerdeg ass, oder si wäert sécher eng Kéier fäerdeg sinn, an dass dann de Virus verschwënnt. Et ass eng aner Méiglechkeet, dass e Vaccin entwéckelt gëtt an dass dann doduerch d'Krankheet kann ausgerott ginn. Déi aner Méiglechkeet ass, dass de Virus net verschwënnt an dass en vun Zäit zu Zäit e bësse wéi eng Gripp erëmkënnt. Eng lescht Variant, déi et kéint ginn, ass déi, dass de Virus an engem gewëssene geographesche Réservoir bleift a vun Zäit zu Zäit do eng Kéier optaucht, awer an där Zon begrenzt bleift.